Óttar, hvað erum við að gera núna? Nú erum við á leiðinni bara í höllina. Og sérðu fyrir þér að þetta eftir að ganga vel? Ertu stressaður? Nei, ég mjög rólegur og afslappaður. Eru einhverjar sérstaka þjóðir spenntar en aðra fyrir pólópækki? Já, kannski að það eru nokkrar að fylgjast ágætlega með og er að kaupa lagið en það svona ein sem kemur okkur óvart sem Rússland. Rússarnir eru svolítið ánægðir með segir manni það að sko rússar eru að fýla skilaboðið. Við erum búin að vera að fá ansi mikið af svona kveðjum og skilaboðum að fá fólki að heiman. Fólk verðist eru orðið mjög duglegt við að nota Twitter. Og mér þægilegt að við getum safnað þessu saman sko bara með því að fylgja hashtaginu 12 stig og það virkar alveg ótrúlega vel og við liggjum svona yfir iPadunum og símónum hérna í bakarbygginu að peppa okkur upp og hérna mér skilist að Rúf og Vodafone ætla að vera með sko sér útsendingu á sérst Rúf aukarásinni, íþróttarásinni það sem ætla að hafa held í útsendinguna og svona tíst glugga sko þannig að þetta er það sem að vilja hafa skoðun og skipta sér af og náttúrulega hvetja okkur af því að við náttúrulega skoðum þetta allt saman þá mæli ég klárlega með því að fólk tekja því Það nú góðu leið til að vita hvort að maður er að ná árangri að fylgjast með hvort að leiði sér seljast á iTunes Þetta verður rosa spennandi kvöld Þetta svona á nákvæmlega þessan tímapunkti í öðrum atriðum sem ég vinn í sem eru orðan sem örg þá við verðum alveg með á hreinu við erum að fara áfram Núna Það verður tæft, en úgeislega verður það gaman eða gerist. Hi guys, see you on Saturday. Yeah, of course. Yeah. How do you like the Icelandic song? Yeah, I like them. They are we like these guys, they are really crazy, they are fun, they are cool, they are fresh, they are what we fucking need. Real. I like the barb and hairs, we are the same family, you know what I mean? Sérðu fyrir þér og eftir að klæðast fjólubláðu áfram þú kemur heim? Já, ég vona það, fjólubláðu plussi.